Ydy, mae e dal yma. Rhydian Roberts! Ti wedi cael paned, fi ddim, felly gret. Sa'n siŵr beth mor... Na, mae'n iawn. Ni yn mynd i holi cwestiynau'r cynulleidfa i ti nawr ar ein gwefan ni text fyd. Ni wedi bod yn ffilmio rhwng Cymru. Ni'n ddechrau fan hyn gyda text. Cwestiwn i Rhydian, sut oedd gen ti y hyder i gystadlu ar yr X Factor? Cwestiwn da. Mae'n bwysig i gael bobl o gwmpas ti sy'n caru ti, yn helpu ti allan. I fi, oedd e'n just profiad arbennig i mynd allan ar y llwyfan a perfformio ar nos dydd Sadwrn. Ond y peth sy'n galed, y Factor X yw, drwy gydol yr wythnos, mae'n rhaid wneud cyfweliad, neu VT footage, neu press neu rhywbeth, a byw gyda'r cystadleuwyr eraill. Mae hwnna'n anodd. Nes ti golli Cymru pan o ti na? O ti'n colli'r teulu? Chydig bach. O'n i'n byw yn Lloegr, ond o'n i'n colli pobl o'n i'n caru, cymod. Ti'n cut off o'r pobl ti allan. Gyda fi, oedd e'n alright oherwydd oedd Simon ar fy ochr i. Mae'n anodd iawn fel y boi Lloyd. Bechod, dyw e ddim yn cael y cefnogaeth o Simon, a mae hwnna'n anodd. I mynd ar y llwyfan bob nos, wel, ar penwythnos, o flaen cawl, sy'n just bod yn gas, dyw hwnna ddim yn deg. Dyw e ddim yn hawdd, ta beth, i perfformio o flaen. Gyda fi, oedd e'n oce oherwydd roedd cawl yn hoffi fi. Mae cwestiwn dyn ni nawr o amgylch Cymru nawr am yr X Factor fi'n meddwl. Gwylio hwn. Hei Rhydian, Iwan sy'n ma. Be fi sy'n gwybod yw, wyt ti'n fan o Jedward? Hwna fe? Mae e'n. Iwan. Ond wyt ti yn fan o Jedward? Wel, dwi ddim yn fan, ond chwarae teg, maen nhw wedi gwneud yn dda iawn. Mae'r sioe, pan mae Jedward yn mynd ar y llwyfan, mae'n dda iawn. Mae dawnswyr a adloniant, ydy? Mae'r adloniant yn gwmwys. Talent, does dim llawer talent. Maen nhw'n copio'r gwallt, neu trio copio'r gwallt, ydyn nhw? Trio, ond mae pawb yn sôn am Jedward, maen nhw'n enwog iawn. Chwarae teg. Felly ti'n gwylio, ond pwy sy'n mynd i ennill, ti'n meddwl? Wel, fy marn ni bydd Oli. Wy'n dod o Gymru, wrth gwrs. Hoffwn i ddweud Lloyd, ond yn ffodus, mae gen i deimlad bydd e'n y gwylod heddiw yn ffodus, ond mae e wedi gwneud yn dda iawn i bod yn y rawn derfynol. Ond falle bychan Joe, oedd e wedi canu yn hyfryd. Dwi'n gwybod, dyna beth sy'n mor diddorol eleni gyda'r X Factor, dwi'n neb yn enillydd glir. Nagos. Os bydd Jedward yn ennill, so be it. Ti'n mynd nôl i'r X Factor i perfformio o gwbl? Wy'n mynd i Factor, Extra Factor, wythnos nesa. Oce te, felly cwestiwn arall fan hyn, cwestiwn i Rhydian. Beth ydy hoff gan ar yr album newydd? A fedra i'm aros i glywed Conquest of Paradise. Wyt ti am drio canu can gan Muse yn ystod y daith nesaf? Ti'n licio Muse? Ti'n licio math yna o gerddoriaeth? Wy'n licio, dwi ddim yn gwybod os fi'n dda iawn. Mae'n album i yn llawer mwy clasurol eleni. So ti'n gweud taw Myfanwy yw dy hoff gan di ar yr album? Wel, Myfanwy, mae'n hwnna'n hyfryd wrth gwrs, oherwydd mae Bryn yn canu gyda fi. A Benedictus yw'r gan gorau, a mae'n y gan I Won't Let You Walk This Road Alone, gan newydd i fi, mae hwnna'n hyfryd. Ond Muse, efallai ar y daith, byddai'n gwneud rhywbeth gwahanol, ond fi'n gwybod beth maen nhw'n trio dweud, gwisgo'r dillad sequin unwaith eto, ond yn ffod... Fel Lenny, fel Lenny'n gwisgo fel tein gyda ti. Ond dwi'n gwybod, falle. Laura o Gydydd yn gweud, dwi'n siŵr sydd chi'n medru gwneud hynny yn wych, mae hi'n meddwl gallu ganu Muse, a mae'n dod i weld ti yn llofnodi yn Gydydd wrth nesaf. Diolch yn fawr iawn. Felly, dyna ni fi'n meddwl bod cwestiwn arall nawr, felly gwylio hwn. Hai Rhydian, Fion sy'n ma. Pwy yw'r person mwyaf enwog yn dy ffôn? Pwy yw'r person mwyaf enwog yn dy ffôn di? Wel, mae yna llawer o bobl wedi cwrdd. Cawl? Mae Cawl yn y ffôn, of course. Cawl, Danny Minogue, Louis, Tywysog, William, mae yn y ffôn. Rhydian Bowen Phillips, ydy yna? Nawr. Oh, yeah!
Ffrindiau gorau. Ffrindiau Facebook, falle pwy oer, falle ddim. Newn ni holi cwestiwn Rhydian, lle ydy'r hoff le ti erioed wedi canu o'r blaen, gan Emma Jane? Wel I fi, Megamania sy'n ni'n gweud. Canes I ennill canu Gymru 2000. Ti yw efo, felly? Wel, heb os na goni bai, Stadiwm y Millennium. Ie. A ti'n mynd I fod yna Sadwrn nesaf? Sadwrn nesaf, ie. Fi'n credu bod cwestiwn arall da ni o'r bobl ar y stryd. Helo, Rhydian, yng Nghodris yma. Wyt ti'n meddwl mewn peth da bod ti ddim wedi ennill y X Factor? Ydy'n peth da bod dys ti'n ail, falle? Wel, mae wedi gweithio allan yn dda iawn I mi. O'n I eisiau ennill o'r gwrs. Ond, na, mae gen I mwy o amser I wneud pethau arall. Gan ddweud hynny, hoffwn I... O'n I eisiau mynd o gwmpas y byd, ac fel enillwyr, mae'n mwy hawdd I mynd I un o deleithiau. Fe a sioi fel Oprah neu rhywbeth I dweud, o'n I wedi ennill. Yn lle dweud, o'n I wedi golli. Dyna'r unig peth. Ond gan ddweud hynny, mae fe'r yrfa i'n mynd yn dda iawn a rwy'n hapus iawn. A Leon Jackson? Pwy? Wel, mae hwnna'n... Dim bach angheg. Ydy, Oherwydd, mae'n bachan... Mae'n dalentog. Wel. Ti sy'n fod na'r eg nawr. Beth yw dy gan orau di erioed fan hyn gan Jamie Noon? Wel, heb unrhyw amheuaeth. Playbill gan John Bettino, a ti'n dweud, beth yn y byd hwnna? John Bettino yw'r cyfansoddwr gorau yn y byd yn fy marn I. A Playbill, dwi ddim ar YouTube, neu dim ar Spotify, mae'n unigryw, ac gan just rhagorol. Oce, a gyda llaw, mae mam yn lyfio chdi gan Jamie Noon fyd. A please, ellith Rhydian Roberts dweud helo wrth fy Aunty Gwenda, Cornwall Uchaf, sy'n fan hwnna. Aunty Gwenda, please. Aunty Gwenda. Helo, Aunty Gwenda. Fi gobeithio beth ti'n hoffi'r album nesaf, a diolch am y cefnogaeth. Rwy'n garu di. Un cwestiwn arall, meddwl, o'r stryd. Hei Rhydian, Meira sy'n ma. Faint amser mae fe'n cymeryd ti'n neud y wallt? Meira? O, 2 funud. 2 funud? Na. Tua hanner awr. Ie? Ie. Oce, felly, sy'n ni wedi gallu bod yma trwy dydd gymaint o gwestiynau, ond diolch yn fawr iawn am eich cwestiynau chi, diolch yn fawr. Mae'n mynd I fod yn perfformio nes ymlaen, Rhydian Roberts. Wedi dweud.